Nos tabatin e grato honor di por a ricibi den despacho aki na oficina na e gerente general di Barceló, ex Occidental, cu a bin un bon noticia pa nos. Den caso aki, señor Rubio a informa nos cu a logra yega na un acuerdo cu un operador nobo pa e ex Aura Casino. Nos sa cu un situacion hopi hopi dificil pa 44 trahador cu a pasa den momento di incertidumbre pa motibo di un cierre espontaneo den december, cu a laga nan sin salario, sin bonus, y finalmente bonus awor paga, pero seguramente un situacion cu nos a convivi na tur momento cu e trahadornan. Di inmediato, cu hopi empeño di mediador di gobierno, Departamento di Labor, Sindicato FTA, Asociacion di Casino, a bay man na obra pa nos por logra yega na un solucion mas rapido posibel cu pa e trahadornan. Por bisa, esaki a dura kisas menos cu un luna, un negociacion cu operador nobo, naturalmente, tuma su tempo, ta un contrato nobo, ta un aspecto di renobacion, aspecto di ki tipo di negociacion tambe tin. Finalmente, nos mester gradici den caso aki toch Barceló, gerente general, cu di un forma diligente a bay na mesa di inmediato buscando operador nobo. Bo no kier, por ehempel, pa sucede, locual a sucede atrobe, un bo ta un operador cu no ta bay cumpli cu e trahadornan, cu kisas un situacion financiero instabil, a tuma tempo pa por yega na un operador nobo y awe, por bisa, cu a anuncia un operador nobo, un firmamento nobo, den siman cu tambe aki cu un operador nobo, pa asina tuma tur 44 trahador back na servicio. Esaki ta un requisito importante, pa locual ta trata nos leynan local. Na aña 2013, e colega Otmar Oduber a haci cierto cambio na nos leynan laboral, na unda cu a pone specificamente na momento cu tin un compania ta cera y ta wordo tuma door un otro compania, cu ta tuma e compania, cu ta tuma e compania nobo cu e lusten y lasten, manera cu ta wordo yama na momentonan ey, kiermen tur e beneficionan cu e trahadornan a adkeri tur aña di servicio, salario, tur otro beneficionan, lo mester wordo meegenomen cu e compania nobo. E grato noticia naturalmente pa e trahadornan cu a bin na un momento crucial. Nos sa cu e situacion financiero di cada un di e trahadornan aki ta yegando na su limite, algun kisas yega na limite caba, algun di e trahadornan aki a un empleo temporal pa nan por sobrevivi e periodo di incertidumbre aki, pero un biaha mas nos por ta contento cu mi mester bisa sinceramente danki na esfuerso di mediador di gobierno, di director di labor, di FTA tambe cu mantene e calma cu e trahadornan, di parti di gerencia di Barceló, pero tambe operador nobo cu den dialuna e siman cu ta bin cu lo anuncia oficialmente e nomber di casino nobo y operador nobo na momento cu nan firma e acuerdo aki cu esaki.